Koordenadór Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu Akreditasaun hateten Eskola Portugeza Dili kategoria eskola estranjeiru tanba la utiliza kurríkulu Timor nian. Koordenadór Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu Akreditasaun esplika katak Eskola Portugeza Dili ne'e la'ós eskola internasionál, maibé eskola ne'e kategoria ba eskola estranjeiru tanba la uza kurríkulu Ministériu Edukasaun nian. Koordenadór António Tomás Maia informa EPD ne'e estabelese entre Governu Portugal no Governu Timor-Leste, ne'ebé la hanesan ho eskola internasionál sira seluk, ne'ebé loke husi sidadaun estranjeiru sira utiliza mós kurríkulu Timor-Leste nian. Tuir loloos nia termu ne'e ita uza ne'e eskola estranjeirus, la'ós eskola internasionál, eskola estranjeirus. Kualkér eskola ida ne'ebé mak mai estabelese iha ne'e ho nia kurríkulu ne'e diferente, ida-ne'e maka ita bele dehan eskola ne'e eskola estranjeiru, porque nia la utiliza ita-nia kurríkulu. Nia kurríkulu ne'e define será que eskola ne'e eskola estranjeiru ou non estranjeiru. Estranjeiru nia uza kurríkulu ne'ebé diferente, nia eskola estranjeiru, inklui hanesan iha EPDS. Eskola estranjeiru sira-ne'e eskola ida ne'ebé mak ita bele dehan hanesan EPDS ne'e mak eskola, ita bele dehan eskola estranjeiru, porque eskola ida-ne'e estabelese entre akordu G to G, entre governu Timor-Leste ho sira ne'ebé estabelese, entaun iha ne'ebá ne'e iha nia prosedimentus buat hotu-hotu ne'e, la'ós sira-ne'e, hanesan ita bele hatene EPD ne'e eskola Portugal, ida ne'ebé mak estabelese ne'e entre iha akordu ho ita-nian, sira-nian. Entaun, eskola sira hanesan ne'e eskola ida ne'ebé ita bele dehan nia la iha problema kuandu labarik sira eskola. Maibé ba EPD rasik, sira seidauk aprezenta sira-nia, saida ne'e mai iha ita, tanba ita haree hela iha buat balu iha akordu entre bilaterál, buat balu ne'ebé ita presiza haree iha ne'ebá, ne'ebé ita haree. Maibé ita sei halo aprosimasaun para ita, tanba kualkér eskola estranjeiru ne'ebé mak mai iha ne'e hetan lisensa, depois karik sira akreditadu, sira sei aprezenta mai ita para ita halo, ita avalia fali sira, será que sira-ne'e akreditadu ne'e loos duni, depois ita halo rekoñesimentu. Nia modelu mak hanesan ita halo ba QSI ho DIS. Tuir dadus husi Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu Akreditasaun, eskola estranjeiru ne'ebé maka estabelese iha rai-laran hamutuk tolu maka hanesan Eskola Portugeza Dili, International School of Dili ka QSI, no Dili International School ka DIS. Lamberto da Silva, GMN.